Chinthong Ingti ahem habit angnar katengkheng ajok sok sang lapen hem ahormu hortar nahokdun-et. Ke-ongdung Rakia ahormu pen Bhimsing Limbu raikom saiki arideng kachingnang. Longkumar Timung APSC asatlang along rank 71 chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan. Football Khelo India Center for Football Coaching kangpupon. Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmudet atum aphan sodak akangsai pinangji pusi Duarbagori APHLC atum pen kehangpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong lakhaisi Duar Amla constituency keparlo Duloni PS angkang Rajiv Timung arong Vosik niphai 17 adap porphai 5 apor malom ingnam angnar todampaksi Chinthong Ingti ahem katengkheng dam ajok Chinthong Ingti ahem phalangno tekang-etsi Chinthong Ingti atum ningkan isek kechoji asok aphan kachubi anta ingnar cho tekang-etlo. Lapen hem ahormu hortar anta nahokdunlaplo. Chinthong Ingti ahem lapen asok asang an kanahokdun-et ajok ningve kechoji aphan anta avedetlo. Lapen hem anta kanahokdun-et ajok kedoji aphan anta akesung dokoklo. Lapuson kesung ahut kedamtang arni ta EM Prabhat Chandra Taro pen kerap pajirdunlo. Lasi non kesung ahut ta nangrapdunvektha pusi kesungdet Chinthong Ingti pen EM Prabhat Chandra Taro aphan kachiningri. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arong toda bada aphrang habit angnar laklo. Amat ladak Ingti hem, Chinthong Ingti hem, alangli hem abangke arpong vung rai rai detlo. Amat alangtum kaphere amat lapen an susu osomar anta katruklo. Amatsi arpong vung rai rai pen aphi abang sok pen an phalangnolo. Sok phalangno kadokave lo, lasi nelitum dak Timung arong asar thepet kedanglok lapen adung arai mekar kadokave nelitum cherapsi non arpong kadokave ta un an ke nelitum kibupi pen kapachunji piji aphan nelitum bor-iponlo. Lasi neli isi chiningri ahoklo, habit angnar lake chipu thekthedetlo. Sitame alanglitum ta boi-o, duk-o. Lasi ladak Karbi Anglong Autonomous Council ilitum Duar Amla, Duloni polling under si do, Duloni a-PS local committee under si do. Lasi akehai Prabhat Taro EM non ke alangli hi pen pusitame asavet pini 2000 vet sitame alanglitum aphan rappon asonte nelitum choroji lapen rapponvek nangji puta neli ahin pen alangtum aphan chiningri, Prabhat Taro EM sir aphan. Lapen kedamtang pusitame alangli hem lason ghotona pholo, poso aphan sitame patikung lamlo. Lapen asarpi aphan ta akeng saklilo, non an pusitame hehailai. Lasi halaso apor ahut pusitame ladak Duar Amla halaso ke EM manmelang Prabhat Taro kehai, MAC lang sitame alangli sitame vang pen 2000 atangka halaso ahut pusitame alangli rap tekanglo. Halaso ahut sitame, lasi non batai pusitame sikai 7 vet pusitame ba 2000 vet pusitame puthot kerapponji aphansi neli ahin pen, neli rong asarthe Babu Timung neli men, si puthot Karbi Anglong Autonomous Council Duar Amla EM lo non ke Prabhat Taro sir aphansi chiningri. Te kalam kethan thekthelo. 5 baji. Baji 5 alom dei. Te nangli hem laso ingnar kephalangno aphuthak kopipi ahormu lo kanuksan dun lason do ma? Sok ta chokanglo. Kili aphan pu sok chokanglo. Arpong ta phalangno. Kopipi ahormu si kanahokdunlo? Than-ik tha te. Sok pen la arpong. Hem arpong abang phalangno tekang daklo dei. Sok pen. Ge laso phere lo kat-etlo nelitum na. Dak ke kopi arong lo honi than? Timung arong. Timung arong. Kim hane nangrap. Nangrap. Hai, poi tangka poisa nangrap nang pusi nelitum ta nangchiningri atum lo, nelitum hem isi lo, nelitum abang ha rong ado atum abang lo. Dak abang ke nelitum hem so lo. Borpathar Police Station raikom saiki atum pen joijoi pen birta kelong pon ateng pen, raikom saiki atum Borpathar Police Station keparlo NH 39 Khakrajan along kiri kakruk asai kedeng bom ahut, Dimapur anat pen kevang bom ihum Maruti Swift Dzire WB 26 T 2841 along raikom saiki atum kiri kakruk asai dengpongsi plastic keborhet hom krethrok an longponlo. Laso plastic ahom along pen raki ahormu mate morphine 8 ra gram 33 an longponlo. Laso raki ahormu adam tangka kuti 4 an ador doji pusi raikom saiki atum pen pachinipon. Laso raki ahormu pen kachingnang chek abangphu Bhimsing Limbu Manipur asor pusi pangthekpon. Raikom saiki atum pen Bhimsing Limbu aphan chepari dengpongsi karju patertok asai dengpon bomlang. Bokajan Subdivision keparlo Balipathar Rongpangbong amekar Karlitang Hemai Timung lapen Rekha Beypi atum asopo Longkumar Timung alangli non hejong Assam Public Service Commission along satlang ketokdun along Financial Management Officer, FMO ke-undun pen api apo jirpo jirpi donrap lapen Karbi Anglong arat aphan nongmi kevan Assam Public Service Commission pen Vosik niphai 14 arni satlang paklangponlo. Laso along Longkumar Timung, Financial Management Officer, Junior Grade 2, Housing and Urban Affairs along chepa-undun pen api apo lapen Karbi Anglong aphan nongmi vantilo. APSC asatlang along Longkumar Timung rank 71 chepa-undunsi Karbi Anglong aphan nongmi kevanpi. Bangso along KSA Central Committee chunbang Desoi Teron lapen Arya Sangho anparta Hanjanglangso Press Club along pherangke kedo-an atum Longkumar Timung aphan Karbi apoho pen archupon. Ilitum, alanglitum kaporhi abang dedication plus anke la study materials along ke coaching ilitum Karbi Anglong pen ta coaching, free coaching ta dopik. Alanglitum lahai avarsai ta endun nangpo. Lapen jongsi undunde pulote ilitum non abangke internet ajug dei, internet ajug apot free course dopik. Lasi lahai avarsai ta alanglitum cho-endun pen dute. Jongsi ning matha-e, ning pine pute ke-un-e asai ke kali pusi neli mathapo. Lasi ove kimi atum aphanta neli ansose alanglitum ta aphrang kedai aphan ahirjume pon thupo neli ahin pen. Isi kopai me pen nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen laso along isi kopai me pen dothulang Hanjanglangso Press Club lapen pherangke bitung atum pen pini nelitum isi ning karong pen ladak nelitum Dem Timung arong, Rongpangbong Dilaujan along nelitum pini nangkehumri vanglo. Kopi pusi nangkehumri nangkok ma alamthe ke lake non hejong ilitum akorte lo, Longkumar Timung, la alangli ma lo. Alangli APSC along alangli labangso exam chepa-ondun mate viva chepa-ondun pen alangli si nongme ilitum aphan nangkevanpi ason lo. Si lapuson athak kedamtang apor pen penang an Karbi riso ejang atum lapuson chepa-on pon dolo. Voiphit sitame ilitum ansose do nanglang. Ilitum Karbi Anglong ason langdam pulote neli kaiketa puve. Ilitum akenangsot nai nai lake civil service. Civil service along ta ilitum lang nangji. Langdam pulote APSC along pulote ilitum la Assam Civil Service ta dolo, Assam Police Service ta dolo. Si prekjam ta graduate officer keman aphan direct recruitment pulote APSC along pensi dolo. Si laso ateng pulote ilitum kedamtang apor pen ilitum chinine ta tahai lo penang an ove kimi atum. Seta kevangjilang arni ma pini pen anpar abang ke ilitum un-an abang ke lahai along avarsai ilitum cho-endun vek nangji. Pini ilitum aphan son lapuson kopai keme pen ilitum aphan nongme nangvanpi lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ta alangliphan choro parpiklo. Kevangjilang arni ansose keklem kedam kemeji aphan alangliphan tame nelitum ahin pen tame hirjume pidunpilo. Pini niphai 17 arni kangsam porphai 4 apor Hanjanglangso Sport Association kapathu aklam along Small Khelo India Center for Football Coaching akejoi pen kethan ponji aphan ingpu pontanglo. Bangso along District Sport Officer Diphu Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Hanjanglangso Sport Association atum cherapdun pen non ove kimi atum aphan akejoi pen football kethan ponji aphan avarsai piponlo. Bangso amei along Hanjanglangso Sport Association amaiphu Jivan Chandra Pathak, Amit Puran Terang, chunbang Hanjanglangso Sport Association Rilip Ronghang, SDO Rajen Rongpi, Sanya Marak atum chetongdun. Small Khelo India Center for Football dak Hanjanglangso pathu aklam alongsi thanpon anparta chiklo ejon jonni chot lapu kalisi ningkan kangthim sitame thanponverji pusi alanglitum pen nangpachinidun. Bangso along amen kachethapdunji aphan arta abangke hotponpelang. Aning kehang atum, klimsomar atum anta charlidunlong. East West Karbi Anglong pen sitame vang tame charlidunlongji varsai do pusi SDO Rilip Ronghang pen pachinipon. Actually ke arta pu isi fix pu ave he, dhorok nangli la 10 years, 12 years, 13, 14, 15, 16 lahai lote best lo he. La athema laso arta si kecharli apor mati. Lasi actually la Khelo India Small Center pu laso a program abangke chiklo ejon jonni pu alam kali lake ningkan kangthim government solai bom, government abang funding bomlote lake ningkan hini kethom lapusi continue suli bom. Lasi dak abangke continue sulilote lasi osomar, akeme osomar keklangji a chance abangke do. Lasi nelitum department pen ta loba ladak Hanjanglangso Sports Association alanglitum hala chiningrilo je nangbor-idun tha. Athema lapu a coaching ke batai batai ta dobomlo seta la Khelo India Small Center abang lake isi government isi a scheme mati. Lasi dak abangke continue osomar atum charli longpo apot. Lasi akeme osomar klangvekji ma pu nelitum kematha ta. Labangso along osomar atum koson avarsai nangke-enji ma dak admission kechun labangso? Admission ma ladak kethan atum dopo mati. Latumsi register maintain po. Alanglitum along dak attendance si pinangpo lapusi vangpo. Anpar mo inter district mo khal lahai atum pathudunlote a talent do pulote ultimately latum aphan bang hadak selector doji mati, lasi national level aphan ba state team aphan tame lapu selection abang longdunpo. Labangso along coaching nangdunlongji aphan pine adak lapuson do ma? Ave, thang lapu thang pine pu restriction ave. Mo adung arai thang restriction masi avelo, vangmelo komat ma interested player atum. Lasi dak kethan abang aphan ta government honorarium isi pipo. Pu aklem akam chiklem ponbom pu lake than abang ta. Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei kanghu. Diphu Police Station keparlo, Diphu pen Lumding Road kedam kilometer 3, Arlonglangso Budhu Taro arong amekar Sing Tisso asopi, Karlitang Hukuri Tissopi aphan bangthe thengthe atum pen Karlitang Hukuri Tissopi aphan ahem along amat hini pen akan karmudet aputhak Duarbagori APHLC atum pen lapen pinreng. Karlitang Hukuri Tissopi aphan akan karmudet atum aphan meeting nangsi sodang nangsi pen APHLC Duarbagori amei Dorsing Ingti lapen Duarbagori APHLC Hukuri Tissopi aphan apran karmudet apot aputhak si nelitum Duarbagori APHLC pen ta ningduk chepaklangdunlo. Kopi pusi nelitum ningduk chepaklangdun nangkok pute, Hukuri Tissopi abangke isi ilitum langdamlote alangliphan kiputot pu alam kali. Alangliphan apran karmut kopi athe. Ilitum dak langdam-et pen setame ilitum kematha dam nangji abangke ladak alangphan apran armutdet pen setame, apran karmut atum setame alanglitum dak kemesen angthek kali pu alangtum chechini pame. Setame alangli apran armutdet aputhak pusi nelitum APHLC pen setame ningduk chepaklangdun. Kopi apot pute Hukuri Tissopi ke contractor ta kali. Contractor abang poisa chopilap pu a-osopi ta kali. Ba alangli khei hutur pu ta kali. Pen alangli inut officer, thetan officer pu ta kali. Ba alangli inut political leader pu ta kali. Ba alangli je khei Karbi akhei aphan keduk kepasung kepado pu a-osopi ta kali. Pen la apran karmut abangke komane song along kedodun do ta daha, do tahai. Ba kopine kam keklem, keklem pusitame do tahai, social organization along sitame dodun tahai meme kepathivek abang. Social organization along tong dodunne, party along tong dodunne, ba arlo asong along tong kedodunne labang chinidetlo. Sitame alang kepathivek abang sitame jongsi alangli arlo kedo keklem barim abang pusitame alangli lason keklem pute hala arlo kedo asong sitame laso monit aphan ahokpet ingsaivek nangji. Ba political asong along kedodun, laso Hukuri Tissopi aphan apran karmutvek abang song along dodun pusitame koso rat chari asong alongsi kedodun. Labangke hala rat chari asong sitame laphan ritarlipvek nangji. Pen laso Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet aputhak, laso apran karmutvek amonit abang aphan police atum jale dak interrogation ke nangji kali. Ilitum la Karbi arat atum an abangke ilitum laso ke avek amonit aphan ke interrogation envek nangji. Kopi apotlo pulote ahem tuklut pen ke-ap dam abangke ladak arsik prung kopine doji. Je laso sopi aphan pathithe pulote arleng athe atum anta pine chikok chingnang lapji lason tong kedokok ma. Ma tangte kopine kesung tong kedo virvar detji ma. Mante alangtum la social organization atum sitame kopine alanglitum chikok chingnang lap lason dokok ji lason ma mathadam un-edetlo. Lasi la-an kopi a-sentiment lo laso arlosopi aphan. Lasi inut kethekser kereser osopi puta pudam un-e, alangli ke simple lapen ke alangli komane komane aphansi jumeme junono kipu kethekdun long arni ongko puta ave. Laso apotsi Karbi Anglong along non lason soluk sodak abangke lam kimi kalilo. Pen laso kopi apotsi ahokpet kangsai longledet pulote adai kechen nangji komatlo pulote council aso. Non lason hukuri tu sopi ason thakthak non ateng pulote non bang ko-an apran damlang, ilitum lake lakhau nelo. Lasi ilitum nangnamang Surmila Ronghangpi ta ason thakthaklo, Rahul Rongpi ta ason thakthaklo, Royalson Ronghang ta ason thakthaklo, lapen non la hukuri ta ason thakthaklo. Lasi non apran kedam Manja along sitame lason dolo. Lasi ilitum lakhau ne lahai apran karmut aputhak abangke. Lasi aphrang manani tum pupo je CBI inquiry pinangji. CBI inquiry jongsi pi pute ladak abangke ahok akangsai longpo sitame long un-e. Lasi kasisong atum sitame nelitum kaita puver, alomso hang jojo hang haihaipo, aphi abangke dokle. Hala kesung kepo atum aphan tangka pidampo, kopine lakh isi, lakh hini, lakh kethom pidampo la-an avelo. Ante neli Karbi akhei atum ke lason loksi chipathidunpo mante kevangjilang anta. Je chipathilotpo mane tangka pidampo dojoi, komane tangka pidampo dojoi. Laso abang kali. Pini hukuri tu sopi aphan lakh pho le pidam sitame laso lakh pho kepidam ale kopilo? Ale ave. Athema alangli jongsi laso pirthe dolang pute laso lakh pho ke alangli pinan so dopame ba so mar pen dothak pute alangli laso lakh pho ke ningkan isi angbong si alangli longlokji. Sitame alangli so pirthe pen avedet abangke alangli hukuri tu sopi dale kematha kesung nangji kali lake. Adon arap atum dolang. Apako alangli ke inut jangre pulo, api ta avelo pulo, asarbura pucholo. Ante hala poriyar atum keduk kesung ke ante kosonlo ante kemathadun nangpo. Lasi lahai abangke ilitum Karbi hiyan along non pini anta neli social organization atum anta laso alam aputhak keningjedun avelo. Pen alanglitum aphan ke apran karmut vek aphan neli kipudun kangtung abangke lalo, nanglitum jongsi la-an nangthin ketheret pute, ahoi along kechithu kechithat along nanglitum kopi apot laso hele kaman pi apot pondun thekthedetlo. Nanglitum te Karbi akhei aphan ko-an ne kachinek kehulo dolo. Nanglitum kopi apotsi hadak abangke hero chepaklang dam thekthedetlo. La hukuri tu sopi aphan along an avelo ma nangtum hero chepaklang damthe. Lake nanglitum chematha nangji, lake nangli methang aphansi kechipathi, nangli methang akhei aphansi chinek. Pen lason apran karmut vek atum ke nanglitum. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.